Rita, neith I beint arall? Dwi'n bo. Dim ond bod adra byd ta 10. Mi eisiau hangover bore fory. Tyd laen? Ha bod chdi ys mis Medi a ti'n gadael fi'n barod? Un bach arall ta. There's the Lewis we all know and love. Hannar o be gymryd i. Ti person lleia ffynnu dwi'n abos di. Rwy fath eto. Ai. Hei. Pwy na di hwnna e? Pwy? Be di enw fo? Arfer bod yn ysgol efo ni. Few years hyn. Ginger Jesus. Na chdi? Ia, Ginger Jesus. Gradur. Hei, dwi'n cofio gweld o ar Night House dros ra. A Rich yn gweithio yna fo. Ginger Jesus o ochr arall i lôn. O chdi gallu deud ar gwyneb y boi oedd yn casau fo. O'n i'n teimlo mor ddrwg e, ond ti'n gwybod sut mae Rich wt. Mae o'n ewan. Ath o i Lerpwl i wneud photography neu beth random o. Mae'n o talu 9 grand i i dynnu llun. Ei, ti'n llawer gwell dy hyn. Mynd i Gaerdydd yn ei blydi newyddiaduraeth. Pwy ti fod ti? Rodri Morgan? Rodri Owen, ia? Na, Rodri Morgan, ia. Y boi o Ffenno, y boi... Disgwyl mlan! Dwi'n syniad dim bod chdi'n mynd i uni, sti met. Pam? Prif weinidog oedd Rodri Morgan, ia. Oedd o farw few years yn ôl, do. O, ia. Oops. Byr eich di ddod lawr at y fi am weekend yn Cardiff rhywbryd bydd. Change, yn lle, bod yn fama drwy dydd. Ai, deffo. Ella trwy mynd i weld Gem Cymru mis Mawrth. Shit. Dwi di sortio tocynnau heina efo boys uni'n barod. Ond unrhyw weekend arall yn iawn, do? No worries. Diwedd Ionawr? Dwi'n gwybod bod rhyngol tu adag yna fel arfer, ond... Ia, na i jecio gyda chdi wybod. Cool. Dwi'n rydd whenever, really, so just gaf i wybod pryd sy'n gyfleus, ia. Dwi bach drunk, dwi'n meddwl. Gallu dweud. Fan ges ti cyn fi gyrraedd? 2. Nath Gary brynu peint i fi, actually. So, 3. Gary? Un o'r locals. Mae yma bob yn ail nos. Bach yn alcoholic, dwi'n meddwl. Fydda'ch di, lle? Ei, os ti'n da am rhywbeth, dim yn broblem na di. Sa'ch ddim mynd rownd yn deud bod Messi fo problem chwarae pêl-droed na sa'ch. Ti'n gwybod be? Alla ddeud bod fi wedi dechrau dalu, achos nath hynna actually neud sens fi fan'na fan. Wbath exciting di digwydd yn fama sfiada ta. Heblaw Gary yn prynu peint i chdi, lle. Na, dim llawer yn bits, dim et. Mam a dad yn gyrru fi nuts, do. Politics Live am 12:30, BBC News am 1, BBC News am 6, BBC News am 10. Safio tons o bres yn byw adra fyd. Yndw, I guess. So, elli mi fynd. Cyn di gychwyn piso i lawr. One for the road. Paint 5 munud. A wedyn fyddi di dal adra cyn 10. So, elli mi fynd, Dan. Am adal fi yma ben yn hyn. O, dwi ti'n bend y hun, agos? O Gary man di. Diolch am hynny, met. Dolig llawen, lad. Wna i dyn y flwyddyn newydd. Keep in touch. A dyna ni. Nath I fam o ffonio deudydd wedyn. Sgrechian crio ar y ffôn. Oedd eisiau gwybod am be oeddwn ni'n siarad. Yn chwilio am atebion. Dydys i'r gwir. Siarad am bob dim a sod ôl yr un pryd. Oedd o'n iawn echddo. Gaddo. Medda fi'n dal y dacra nôl. Mae flwyddyn bellach. Y sgwrs yn dal I fynd rownd a rownd a rownd yn ymhenni o hyd. Nes I mi weld o. Tu ôl y chwerthin, nes I mi weld o. Nes I
dadal di lawr. A rwan dwi'n ysu am y cyfle i glywed y one for the road unwaith eto. Dim ond unwaith. I fi aros i glywed beth yn dy boeni di yn y nos.